خاوتي خواتاتي، مساء الخير عليكم، bonsoir tout le monde وصحة فطوركم، صحة صيامكم، مرحبا بكم في live d'Algérie Part. J'espère راكم ملاح parce que اليوم عندنا dossier كبير ومهم. اليوم راح نحكوا حكاية تاع les masques de protection contre le coronavirus Covid-19. Le port du masque, il est obligatoire officiellement en Algérie à partir du premier jour تاع العيد. وعلاش الدولة الجزائرية حتى دركا باش سنات باش elle a rendu le port du masque obligatoire؟ وين راهم هادو les masques؟ وين نصيبوهم؟ شحال رانا نخدموا في les masques يا جماعة في بلادنا؟ شحال عندنا est-ce que عندنا الماسك ولا ما عندناش؟ Est-ce que قدرنا par rapport الدول الافريقية الاخرى والدول العربية الاخرى والدول المجاوره؟ كيفاش قدر، شحال من ماسك خدمنا par rapport à ces pays-là qui sont des pays voisins ولا qui appartiennent à la même aire civilisationnelle ou à la même aire régionale que nous, à savoir l'Afrique du Nord ou l'Afrique subsaharienne et le Maghreb. مرحبا بكم يا جماعة في live d'Algérie Part، j'espère راكم ملاح، j'espère راكم تسمعوا فينا مليح، j'espère راكم تشوفونا فينا مليح. Apparemment, je ne sais pas si vous arrivez à me regarder, j'ai l'impression qu'il y a un petit problème de lumière. Si tout va bien à votre niveau, vous pouvez me le dire. اهلا وسهلا يا جماعه، encore une fois صحة فطوركم وازول فلاون وصحة سحوركم. اليوم موضوع la lutte contre le coronavirus Covid-19, les capacités industrielles de l'Algérie qui ont complètement manqué son rendez-vous. المصيبة الكبيرة يا جماعه، راح نحكوا على les origines du problème. Pourquoi en Algérie قعدنا حنا الاخرين pratiquement في le continent africain à décréter le port du masque et à commencer la fabrication du masque؟ نشوفوا les chiffres، نشوفوا ce que disent les statistiques officielles. On va comparer ça avec ce qui se fait réellement dans la réalité, ce qui se fait réellement dans les usines de production تاعنا. Où est-ce qu'on fabrique ces masques؟ الحكاية طويلة يا جماعة، الموضوع مهم parce que réellement il dépasse الحكاية تاع le port du masque oui ou non. Le véritable sujet réellement, c'est la capacité de l'Algérie qui manque d'une véritable industrie nationale. L'Algérie qui manque d'un véritable contenu local. L'Algérie qui manque ولا qui a perdu sa base industrielle. نولوا شوية في التاريخ، alors que حنا كنا في السبعينات والثمانينات، on était un pays hyper important en Afrique ou au niveau du sud de la Méditerranée concernant le textile national. On arrivait même في وقت العشرية السوداء، on a réussi à exporter des quantités importantes de textile. يعني en pleine décennie noire, nous exportions le textile. واليوم عشينا وصلنا on est entièrement dépendant des importations chinoises. مرحبا بكم يا جماعة، أهلا وسهلا، مرحبا بكم encore une fois. إذا راكم واجدين نبداو. اليوم الدولة الجزائرية دارت قرار اللي كنا نستناو فيه على كل حال، وكان قرار يعني جا en retard. Alors que le Sénégal, le Rwanda, le Cameroun, le Burkina Faso, la Tunisie, le Maroc et beaucoup de pays africains ولا maghrébins ont décrété le port obligatoire du masque, l'Algérie elle استنات حتى la fin تاع رمضان pour décréter le port du masque le premier jour تاع العيد. هذا le retard, il est intrigant. Pourquoi autant de retard؟ Pourquoi avoir attendu jusqu'à la fin du mois du Ramadan, jusqu'au Eid, pour décréter le port obligatoire du masque؟ Parce que d'abord, il y a deux problèmes اليوم. الأول, c'est que nous n'avons pas d'industrie nationale. On ne pouvait pas fabriquer ces masques. Tout simplement. Il n'y avait pas de masques. Jusqu'au 5 mai 2020, يعني le début تاع le mois de mai. شحال رانا اليوم يا جماعة؟ On est le 21 mai. يعني il y a exactement 15 jours. Il y a 15 jours, l'Algérie avait un stock de 10 millions de masques. وهادو les 10 millions de masques chirurgicaux étaient entièrement destinés pour le corps médical et le corps soignant. هادو les 10 millions de masques étaient entièrement importés. Ils étaient importés depuis la Chine. والقرار السياسي في السلطة الجزائرية انه هادو les masques chirurgicaux, c'est des bavettes médicales, sont uniquement dédiés au secteur hospitalier et au personnel soignant, aux infirmiers, aux médecins qui étaient mobilisés ولا qui sont mobilisés encore jusqu'à aujourd'hui pour la lutte contre l'épidémie du Covid-19. Mais à part les 10 millions هادو، ما كانش عندنا. Il y avait absolument rien. Il y avait absolument rien. وعلاش؟ Parce que pour la simple raison que nous n'avions pas mobilisé, on avait fait, le gouvernement algérien ما دار ni un plan d'attaque, ni un plan d'action, ni une stratégie industrielle pour commencer à fabriquer les masques. La fabrication des masques en Algérie, حتى اليوم باش هضروا عليها. حتى السمانه هذه برك باش بداو يهضروا عليها. يعني من 26 février, depuis le 26 février jusqu'à le 26 février, encore une fois, c'est la date officielle du début de l'épidémie en Algérie. Sachant que cette date, elle est officielle, c'est une date politique. Réellement, le virus, comme on l'a expliqué mille fois sur Algérie Part, il circulait sur le territoire algérien depuis bien longtemps. Donc, depuis le 26 février, ما هضروش على les masques. ما كان والو. La première réunion officielle, وين تبون سقسى le comité scientifique de suivi d'évolution de l'épidémie du coronavirus en Algérie, على le port, على la valeur ou l'utilité du port du masque. C'était السمانة هذه اللي داروها يعني au début de cette semaine. Donc, 3 mois après le début de l'épidémie, باش النظام الجزائري والسلطة الجزائرية يعاودوا ينوض هنا يفيقوا ويعرفوا باللي يا ودي il faut faire لازم نديروا les masques و faut porter le masque و les masques هادو هما عندهم une utilité importante و le masque, c'est lui qui protège, c'est lui qui stoppe la propagation. الحيه هذه علاش صارت حتى دوكا? Pourquoi ce retard? زوج قراءات. القراءه الاولى انه النظام الجزائري استهزأ بالمرض. النظام الجزائري ما كانش يستنى انه المرض يتطور في البلاد de manière totalement brute ولا brusque ولا brutale. Voilà. النظام الجزائري كان يستنى كان في بالو باللي كي يغلق les frontières وكي يغلق les aéroports ويديروا le confinement total غير في بليده ويديروا un confinement partiel في les grandes wilayas du pays ومن بعد ils vont généraliser le confinement partiel في كاع رمضان في والنظام الجزائري الغلطه شنو هي الثانيه? Ah, ils ont sous-estimé la maladie parce qu'ils ont cru que le protocole médical utilisé à partir de la hydroxychloroquine, يعني le traitement, parce que l'Algérie, elle a été parmi les premiers pays au monde qui a généralisé le traitement du chloroquine à tous les cas contaminés du coronavirus Covid-19. Même les cas suspects, داو la chloroquine. C'est-à-dire que l'Algérie ما قعدتش تستنى انه تحسب شحال عندها les cas, شكون confirmé, شكون ما confirmé. L'Algérie n'a pas attendu les enquêtes épidémiologiques. اصلا l'Algérie n'a pas fait d'enquête épidémiologique. Les petites enquêtes épidémiologiques اللي دارهم في la wilaya de Blida pour remonter les premiers foyers, pour كما نقولوا هنا بيعيطوا لهم les clusters, c'est-à-dire les premiers foyers, les premiers endroits ولا les premières familles ولا les premiers quartiers où le coronavirus est apparu. داروا quelques petites enquêtes داوهم على الاول بعدين ils ont abandonné. Mais ils n'ont pas les moyens, ils n'ont pas la bonne organisation, ils ont complètement abandonné. Les cellules de crise, ils ont été installés par le ministère de la Santé à la fin du mois d'avril. يعني depuis le mois de février jusqu'à plus pratiquement un mois et demi, presque 2 mois, باش داروا les premières cellules de crise au niveau local et au niveau du ministère de la Santé. استهزاو بزاف بالمرض، ما كانوش مأمنين بلي المرض هذا راح يقدر يتطور في الجزائر. ما كانوش مأمنين بها. وهذه ça a été une erreur fatale. هما داروا في بالهم كي يغلقوا les aéroports ويغلقوا les frontières ويديروا بك le confinement في بليده و partiel في بليده يحب يحبس. ما فهموش باللي la maladie هذه elle est beaucoup plus dangereuse و le virus هذا il est mortel, réellement mortel, il se propage beaucoup plus rapidement. L'organisation de l'État algérien est une organisation archaïque, incohérente, irrationnelle, qui ne repose dans la prise de décision en Algérie ne repose pas sur des critères scientifiques ولا sur des connaissances scientifiques. C'est des décisions qui sont prises par des politiques, ou ce que moi j'appelle des politicards, qui sont déconnectés de la réalité, ومازالوا عايشين في السبعينات وما راهمش عايشين مع les évolutions technologiques et scientifiques du monde aujourd'hui. الغلطة deuxième تكلموا بزاف على ce qu'on appelle l'hydroxychloroquine ولا c'est le traitement à base de la chloroquine. قلت لكم بلي l'Algérie, pratiquement dès le mois d'avril, elle a généralisé totalement le traitement à base de l'hydroxychloroquine ولا un traitement à base de la chloroquine. Tous les cas suspects, tous les cas confirmés, même les cas suspects, tous les cas confirmés, même les cas suspects, même اللي عندهم une forme bénigne, يعني une forme légère du Covid-19, داروا لهم la chloroquine ولا l'hydroxychloroquine, qui est une variante de la chloroquine. وحنا كنا parmi les premiers في Algérie Part اللي خرجنا les premiers documents على le protocole qui a été utilisé par le ministère de la Santé. En Algérie. Donc بهادو الزوج العقلي، بهادو les deux dispositifs، النظام الجزائري كان تاكل باللي المرض ما يمشيش، يعني طمعوه. شوفوا يعني les incohérences اللي صراو، les erreurs fatales اللي صراو. كي شافوا باللي تبون طمعوه في رئاسه الجمهوريه، اللي وزاره الصحه تاعو طمعوه. قال لك باللي لا لا، تبع، ما تقلقش روحك، le traitement, la chloroquine, le confinement total تاع بليده, partiel في Alger et quelques grandes wilayas, ça suffit. مشى معاهم تبون، سمع لهم. Il se trouve que كي بدا رمضان، واش قالوا له؟ قالوا له: pas de problème, la chloroquine est en train de donner des résultats satisfaisants. Sauf que nous, on n'a pas fait la chloroquine, elle a été testée sur des cas légers. En Algérie, la plupart des cas sont des cas légers, ما عندناش des cas de réanimation. Pourquoi on n'a pas des cas de réanimation? Parce que de un, on n'a pas une capacité de dépistage importante. Comme on n'a pas une capacité de dépistage importante، ما على بالناش شكون اللي مريض، شكون اللي ماشي مريض. وكي ما درناش les enquêtes épidémiologiques، تكلنا بزاف على le confinement total تاع بليده. يعني on a cru en Algérie que la maladie va rester uniquement à Blida, elle va pas se propager ailleurs. و troisièmement، درنا الغلطه اللي كنت نحكيها لكم من الاول، on a tout simplement enfermé ولا confiné les cas suspects comme les cas confirmés du Covid-19 au sein des hôpitaux algériens. En les enfermant, en les confinant dans des hôpitaux algériens, au lieu de les confiner dans des centres d'accueil situés à l'extérieur des agglomérations et situés à l'extérieur des hôpitaux, on a contribué à la propagation de la maladie. Ce qui fait le relâchement اللي داروه في رمضان, la réouverture des commerces et le confinement partiel اللي ولا les Algériens يقدروا يخرجوا برا حتى ال5، ثم المرض زاد طرطق. La maladie, les propagations, les contaminations, le nombre de contaminations a explosé. On s'est retrouvé depuis le début du ramadan avec plus de 180 à 190 nouveaux cas par jour. وعلاش؟ Parce que la chloroquine ما تداويش. La chloroquine, elle soulage الاخر. Et elle a été, en Algérie, elle a été efficace parce qu'on l'a testé sur des formes bénignes. On n'a pas pu la tester réellement sur des formes graves parce qu'on n'a pas détecté les formes graves. La plupart اللي ماتوا بالمرض en Algérie ماتوا rapidement. Ils n'ont pas été hospitalisés longtemps au service de réanimation. C'est-à-dire كي فقنا بهم باللي مرض، فقنا بهم trop tard. Donc ماتوا. وكاين même اللي ماتوا حتى كي موراها، مور كي ماتوا باش فقنا بهم باللي ils avaient la maladie. صارت في عنابه، صارت souvent في عنابه، صارت في وهران، صارت في معسكر، صارت في مستغانم. يعني on a découvert que des gens sont morts de la maladie de l'épidémie ou du virus du Covid-19 après leur décès. ولا ils ont été contaminés, on l'a su après leur décès. Quand on a dépisté, ولا on a vu le bilan médical, ولا كي درنا لهم le dernier bilan, ولا quand on a dépisté leur entourage. Donc, la chloroquine n'arrête pas, n'a pas arrêté, ولا l'hydroxychloroquine, elle n'a pas, l'hydroxychloroquine. L'hydroxychloroquine n'a pas arrêté la maladie, elle soulage pas que les douleurs, elle soulage pas que les souffrances. Et elle permet de diminuer la charge virale. Mais elle n'arrête pas la maladie. Si la chloroquine réellement arrêtait la maladie, لوكان l'épidémie s'est arrêtée dans le monde. Avec les trois erreurs gravissimes que le régime algérien دارهم. Il a commis trois erreurs gravissimes. La naïveté تاعو face à l'efficacité du confinement total de Blida et du confinement partiel dans les grandes villes. Sa naïveté à croire que la chloroquine pouvait éliminer la propagation de la maladie. Et troisièmement, le confinement des malades suspects ولا des contacts, des sujets contacts ولا des cas suspects et des cas contaminés dans les hôpitaux. La quatrième erreur qui a été fatale, on n'a pas renforcé nos capacités de dépistage. Le ministère de la Santé qui ما حبش يعيي روحو par fainéantise, par des problèmes financiers, par des problèmes budgétaires, par le manque de disponibilité des kits de dépistage ولا des produits pharmaceutiques sur le marché mondial, en l'absence de stratégie industrielle pour relancer ولا lancer une production nationale dès le début de l'épidémie en Algérie. النظام الجزائري استهزأ في le début تاع رمضان، il a relâché, croyant que la يعني شوفوا كيفاش تحشات لهم. كي شافوا les premiers bilans نقصوا قبل رمضان، قال لك la chloroquine خلاص فراتها والمرض نقص ولا le confinement total تاع بليده il a marché. رمضان كارثه صرات، les marchés، الناس برا حتى ال5، طابعوا بيناتهم على القلب اللوز، طابعوا بيناتهم على الزلابيه، dépistage massif ما كاش، enquête épidémiologique ما كاش، la surveillance épidémiologique ما كاش، le fonctionnement archaïque du ministère de la Santé. On a un ministère de la Santé qui داروا les cellules. كي داروا les cellules de crise تاعهم vers la fin du mois avril، يخدموا بالورقه وستيلو ويبعثوا les données تاعهم بين 8 و 10. يعني au lieu, c'est pas des informations instantanées, c'est des informations qui datent de 24 heures, toujours 24 heures en retard, parce que les cellules de crise qui sont installées au niveau du ministère de la Santé داروا trois types de cellules: une cellule اللي تتبع لك le nombre d'hospitalisations et l'affection ou l'affectation et la distribution des produits pharmaceutiques, une cellule اللي تتبع les enquêtes épidémiologiques sur le terrain و une cellule اللي تتبع le nombre de déclarations, la coordination بين les services sanitaires au niveau des wilayas. هادو les cellules كانوا يخدموا بطريقة عشوائية. Ils étaient en train de travailler de manière complètement archaïque. بالورقة والستيلو يبعثوا في الفاكس. يعني ما عندهمش même pas des moyens informatiques, des logiciels de traçage, ما على باليش des algorithmes ولا des applications، والو والو، يعني لا حياة لمن تنادي. ما عليناش، هادو الغلطات كي ندارو، ce qui fait كي دخلنا في رمضان دخلنا بمصيبه كبيره. المصيبه الكبيره وشنو هي؟ انه ولا عندنا plus de 180, jusqu'à même on a eu des journées avec pratiquement 200 cas par jour. 200 cas par jour. طرطقت خلاص، ça a explosé. من بعد كي شافوا باللي vers la fin تاع رمضان باللي la situation elle est hors contrôle، باللي réellement ما تمشي et cetera و il faut absolument trouver des solutions، باللي les premiers dispositifs n'ont pas été utiles، داروا une réunion مع le comité scientifique d'évolution de l'épidémie، استعرفوا بالغلطه تاعهم مع تبون. Il y en a même, selon nos sources, des membres du ministère de la Santé qui ont présenté leurs excuses à la présidence. Mais الغلطات خلاص. Là, on a هلكنا la santé publique بال bricolage، le manque de coordination، l'absence de logique scientifique dans la gestion de cette crise sanitaire qui est inédite dans l'histoire. Tous les pays qui se respectent ont renforcé leur capacité d'organisation, ils ont amélioré l'organisation des services de l'État pour faire face à la crise sanitaire la plus inédite de l'histoire contemporaine, du moins. هنا قال لك OK، قال لك on n'a pas le choix، دير لهم confinement total في العيد ودير port obligatoire du masque. المشكل c'est que l'Algérie ne s'est pas préparée pour la fabrication des masques parce que استهزات مع الاول، كي استهزات بالمرض مع الاول ولا cru بلي la chloroquine. وكان le ministre de la Santé lui-même هذا عبد الرحمن بن بوزيد، شهر افريل كاع و début du mois de mai وهو يغني ويقول la situation elle est stabilisée grâce au traitement, grâce au protocole médical basé sur la chloroquine. On le voit bien que ça n'a pas été stabilisé. Tu peux pas parler de situation qui s'est stabilisée puisqu'on a plus pratiquement une moyenne de 180 à 200 cas chaque jour depuis le début du ramadan. C'est-à-dire pendant la période de un mois. اليوم برك، اليوم on a une période، البارح برك شحال عندنا؟ البارح برك on a une moyenne de presque 170 175 si je me trompe pas. هذه اليوم برك، je parle de ces dernières 24 heures. Donc هنا واش معناتها؟ معناتها يا جماعه باللي le gouvernement algérien, les autorités algériennes فهموا بلي داروا غلطه كبيره. Ils ont rendu مع الاول le 5 mai, ils avaient exactement، كيما كنت نقول لكم مع قبل le 5 mai, fin avril, c'était 10 millions de masques chirurgicaux et de bavettes médicales disponibles au niveau de la pharmacie centrale des hôpitaux تاع واد السمار. وهذه la pharmacie centrale des hôpitaux كانت توزع هادو les masques uniquement aux hôpitaux, aux établissements de la santé publique, notamment les hôpitaux qui étaient sur la première ligne, sur le premier front dans la lutte contre le coronavirus Covid-19. Grâce aux importations depuis la Chine, la première semaine تاع mai طلعت la capacité de 20 millions de masques. Mais ça reste pas suffisant. L'Algérie, pour pouvoir distribuer des masques au niveau des hôpitaux et au niveau des pharmacies, elle devait avoir un stock de 100 millions de masques. Or, ce stock ne s'est jamais constitué. Le régime algérien, les autorités algériennes n'ont pas travaillé sur un stock stratégique. Ils pensaient même pas pour avoir besoin ولا que la situation allait nécessiter le port obligatoire du masque. استهزاو، قال لك باللي خلاص احنا زمنا في النظام الجزائري في عقليته كي بدا شهر تاع مي قبل في الدخله تاع رمضان ما كانش خايف، كان باللي خلاص هزمنا المرض grâce à la chloroquine. كي شاف لي حساباته غلطوا كاع. Sans dépistage massif. غير بداو يدخلوا شويه les kits de dépistage بداو يمبورتيو فيهم depuis la Chine. شافوا بلي les chiffres disent le contraire et démontrent ولا catégoriquement les prévisions ولا les informations officielles sur lesquelles était basée la politique sanitaire actuelle du gouvernement algérien contre l'épidémie du coronavirus. عاودوا كاع حساباتهم. واش يديروا pour les masques? هنا هدر الحكومه الجزائريه بدات تخرج عيطوا ال ministère de l'artisanat et du tourisme. عبالكم هنايا قالوا جمعوا les artisans en urgence وبداو تخدموا ce qu'on appelle les masques alternatifs, c'est-à-dire les masques en tissu qui sont réutilisables plusieurs fois, qui sont lavables. جمعوا داروا ال ministère de la شوفوا le ministère de l'artisanat et du tourisme بدا يخدم uniquement في شهر ماي يعني la deuxième semaine du mois de mai كي الحكومه الجزائريه عطات له le feu vert قال اجري يا جماعه اجري روح تخدم. Avant, les masques étaient même pas disponibles, même pas disponibles. Au mois de mars, les masques en Algérie coûtaient jusqu'à 100 dinars. Certaines pharmacies كانوا يبيعوا 20,000 le masque. كان يتباع même pas 2000 1500 قبل la crise. مور la crise كي تلقى ولا يتباع 10,000 ولا 20,000. Au début, c'est normal. Le monde entier a connu une crise. Le monde entier, il a connu des tensions يعني, qui ont dépassé Le monde entier était dépassé par les événements. Le monde entier était sous tension. Même les pays développés, يحوسوا على les masques. ولا il y a eu une guerre mondiale pratiquement au mois de mars et au mois d'avril par rapport à une compétition mondiale pour avoir acheté. Chaque pays voulait acheter la plus grande quantité possible de masques. هذيك la compétition mondiale تاع شهر مارس تاع شهر افريل حنا ما كنا دايرين فيها والو ما درنا فيها والو حنا هذيك ما قعدنا غير on était en train d'observer l'Algérie. Dès le départ, elle a misé que sur la chloroquine و le confinement total تاع بليده. Ils ont cru que المرض هذا ما يخرجش من بليده وب la chloroquine يفروه. عيطوا les artisans, deuxième semaine بداو يخدموا لايمو 75,000 artisans. هادو les 75,000 artisans couturiers لايموهم عطاو لهم un protocole حتى شهر ماي. سمعوا مليح حتى شهر ماي داروا لهم un protocole قالوا لهم voilà le mode d'emploi de fabrication des masques. داروا لهم des recommandations pour la confection. Par exemple, داروا لهم عطاو لهم des fascicules: utiliser un tissu souple, s'assurer de la taille du masque qui couvre le nez, confectionner le masque avec deux ou trois couches, ne pas utiliser un tissu irritant pour ne pas incommoder le porteur du masque, mettre le masque de façon à recouvrir le nez. Bon, داروا un protocole, عطاوها fascicule بعثوه c'est le premier ministère الحكومه رئيس الحكومه les services تاع les conseillers و les collaborateurs تاع عبد العزيز جراد الوزير الاول بداو يبعثوا ال ministère du tourisme de l'artisanat لايمو 75,000 بداو واش قال لك؟ قال لك نبداو pour fabriquer, grâce à ces 75,000 artisans, on va fabriquer 500,000 masques par jour. Mais الحكايه هذه وقتاش بدات؟ Jusqu'à cette semaine, c'est-à-dire que avant ما كانش مش cette semaine, pratiquement le 19 mai, ça fait 2 jours, jusqu'au 19 mai 2020, alors que l'épidémie, elle a commencé le 26 février officiellement, c'est le premier cas qui a été contacté, le premier foyer qui a été repéré, qui a été identifié. Réellement, je le dis, je le redis encore, la maladie, le virus du Covid-19 circule en Algérie, le virus كان يدور في الجزائر depuis le mois de janvier عند des ouvriers chinois اللي جاوا من la Chine. Mais هذا ما يهمناش, c'est pas plus important, on l'a déjà expliqué. On a raté le coche. Si on avait réellement un dispositif de dépistage et on avait fait des enquêtes épidémiologiques sérieuses, on aurait découvert cette maladie, ce virus depuis le mois de janvier. ما عليناش. Donc من 26 février نقولوا نمشوا بالارقام والمعلومات الرسميه. يعني depuis le 26 février jusqu'au 19 mai, il n'y a eu aucun dispositif de fabrication de masques. حتى 19 mai باش ils ont lancé صابوا les 75 000 artisans وبداو يخدموا قال لك 500 000 masques par jour où il faudra attendre la fin du mois de mai ولا la mi-juin pour avoir 10 millions de masques. Mais en attendant, tu as décrété le port obligatoire du masque. Donc les Algériens وين راح يصيبوهم؟ وين راح يصيبوهم les masques هذو؟ العيد c'est pratiquement dimanche. منا 2 3 4 jours منا 3 4 jours كي يبداو يخدموا 500,000 نقولوا منا العيد on aura fabriqué même pas 1 million شحال 1 million 2 millions 3 millions de masques ما يكفوش pour un pays de 43 millions d'habitants, notamment des gens qui vont sortir beaucoup le matin, parce que le confinement va commencer à partir de 1 heure. معناتها les Algériens يخرجوا بزاف الصباح قبل 1 heure, donc يكون شويه خلاط شويه احتكاكات, y a des embrassades, des accolades. C'est العيد العيد معروف احنا الجزائريين العيد واش نديرو نحبوا نشوفوا la famille نروحوا الجبانه. نشوفوا الشيخ والعجوزه، نتلاقى مع الجيران. Donc il y aura une grande proximité sociale, il y aura beaucoup de contacts. Maintenant, oui, احنا on a vérifié اليوم في Algérie Part, on a pris des contacts. Au niveau de certaines pharmacies, il y a quelques masques à Alger. Au niveau de certaines villes, les pharmacies n'ont pas compté parce que le nombre de masques qui ont été distribués depuis le début du mois de mai, depuis le 5 mai jusqu'au 15 mai, ils ont distribué à peine 440 000 masques au niveau des pharmacies. هذا ما كان، 440 000. Et comme le port du masque n'était pas obligatoire, كاين ناس ما يشروهمش وكاين ناس اللي يشروهم. وهكذا كل les masques قعدوا غاليين، 10,000، 7000، 8000. اليوم داروا un décret، قال لك une décision، قال لك le prix du masque sera plafonné à 40 dinars. C'est bien, mais il faudrait que les masques soient disponibles. Est-ce qu'ils seront disponibles في الجلفة؟ Est-ce qu'ils seront disponibles في البيض؟ Est-ce qu'ils seront disponibles في نعامة؟ Est-ce qu'ils seront disponibles في واد حاسي مسعود، ورقلة، في قسنطينة، dans les autres grandes villes du pays، في وهران، في تلمسان؟ La disponibilité du masque وين راهي؟ Parce que عبد العزيز جراد كي خرج lors de la dernière sortie تاعو في وهران, et ça fait une semaine, قال لك باللي dans une semaine on aura 7 millions de masques. وين راهم les 7 millions de masques؟ Est-ce qu'on a une centrale au niveau du ministère de la Santé qui gère, qui a les chiffres en temps réel de la distribution de ces masques et de leur affectation de manière juste et équitable à travers toutes les régions du pays? Bricolage, bricolage, bricolage. غلطات فوق غلطات. يعني amateurisme في amateurisme. Et l'indifférence, ils ont tellement sous-estimé cette maladie qu'aujourd'hui nous nous retrouvons avec une situation explosive. Un mois entier تاع رمضان, la maladie, l'épidémie, elle a explosé. Le jour de l'Aïd, même si le confinement va commencer à 1h le matin, المرض يمشي يمشي في الصباح. Donc il faudra s'attendre que le jour de l'Aïd, le deuxième jour de l'Aïd, il y aura des nouvelles contaminations. La maladie, elle circule maintenant au niveau des 48 wilayas du pays parce que le confinement n'était pas sérieux et l'État algérien a pratiqué un confinement de rigolo. تا واحد يبدا كان يبدا الزوج، من بعد في رمضان يبدا الخمسه. هادو الغلطات زيد ما كاش وزاره الصناعه. Le ministère de la Santé n'a absolument rien fait. Le ministère de la Santé en Algérie, c'est pratiquement le seul ministère en Afrique, mis à part les pays qui sont en guerre, divisés, كيما le Soudan, ولا le Sahara, le Libéria, ولا même des pays les plus pauvres, كيما le Bénin, le Mali, le Niger, toutes les autorités en charge du secteur de l'industrie ou du commerce dans les pays africains ont commencé à mettre en place des programmes de fabrication de masques alternatifs au niveau local dès le mois d'avril. حنا وزارة الصناعة ما دارت والو، ما دارت والو. دوك نقارنوا بين وزارة الصناعة الجزائرية ووزارة الصناعة المغربية par exemple، ولا وزارة الصناعة والصحة التونسية exemple. Le port du masque est obligatoire dans beaucoup de pays africains depuis le début du mois d'avril. كاين اللي بداو le 7، كاين اللي بداو le 6، كاين اللي بداو fin avril كيما تونس et cetera. Le Maroc par exemple, واش دار؟ كانت عنده au début, les Marocains, ils avaient 23 unités de textile. هما ال textile تاعهم ما ماتش. On va parler du problème du textile algérien plus tard, avant la fin de l'émission. Vous savez, les amis, il y a beaucoup de vraiment خاوتي خاوتي خواتاتي، باش ما نساوش nos lecteurs et nos lectrices, il y a beaucoup d'informations, il s'est passé beaucoup de choses. Il y a de quoi écrire un livre sur la mauvaise gestion et la mauvaise gouvernance de la crise sanitaire du Covid-19. Il y a vraiment de quoi écrire un livre. Donc لازم نروحوا نقطة بنقطة. هادو les pays voisins كيما le Maroc كانت عندهم 23 unités تاع ال textile. Ils les ont mobilisés en urgence. واش دار؟ وزير الصناعة تاعهم مولاي العلمي، مولاي العلمي il a la double nationalité marocaine et canadienne. هكذاك وزير et cetera. هكذاك وزير وكلش. العلمي و دار une stratégie dès le départ. لايم les usines تاع ال textile وقال لهم ما تقلقوش روحكم. L'État marocain, il a réuni un fonds de 3 milliards d'euros. هذاك le fonds عيطوا le fonds d'urgence. هذاك le fonds d'urgence تاع 3 milliards d'euros عطى به des promesses et des aides pour les sociétés marocaines du textile. قال لهم اصدموا، حبسوا la production تاع les autres produits du textile، خدموا غير les masques، نعاونوكم باش تشروا la matière première ونعطوكم même des subventions باش تشروا les machines nécessaires pour développer votre production. ابداو. كي شافوا les entreprises marocaines، كي شافوا depuis début avril، هذه depuis la première semaine تاع افريل، كي شافوا الحكومه المغربيه تاع الحكومه تاعهم تمشي معاهم وتعاونهم. وكاين un budget تاع 3 milliards d'euros باللي الدوله المغربيه لا تشري عليهم كاع les masques pour les distribuer dans les pharmacies à travers un circuit de distribution, à travers un organisme qui est surveillé, qui est placé sous la surveillance de l'État marocain. Ils les ont distribués au niveau de toutes les pharmacies. بداو, ils ont commencé à 2 millions, بعد طلعوا 2 millions et demi de masques par jour, وبعد طلعوا 3 millions de masques par jour, واليوم رانا في شهر mai, ils ont dépassé les 7 millions de masques par jour, et dans une semaine راح يلحقوا 10 millions de masques par jour. 10 millions de masques par jour. حنا راح نديروا شهر pour fabriquer 10 millions. وهذا عند les artisans, je parle pas, خلينا les artisans marocains, je parle des usines. مع الاول كان عندهم 23 usines, بعد طلعوها 33 usines, واليوم عندهم plus de 40 usines au Maroc qui fabriquent et qui créent des masques. Et le Maroc va même exporter des masques à l'étranger. علاش؟ Parce que شافوا باللي les entreprises marocaines شافوا باللي الدوله يتعاون فيهم، داروا un fonds d'urgence, داروا une stratégie industrielle. وزير الصناعه تاعهم ما يروحش les plateaux de télévision يقعد يبلبل ويقعد يخرط كي ال clown، ياو يخدم. مولاي العالمي راح لل terrain، راح شاف les usines، جمع les hommes d'affaires، جمع les entrepreneurs، وبدا يدير لهم وبدا ي encourager فيهم. اليوم plus de 40 entreprises راهم يخدموا. Il y a par exemple une seule entreprise au Maroc qui est la Mika Agricole. Mika Agricole, c'est une entreprise marocaine. Elle a augmenté, elle produit اليوم jusqu'à 3 millions de masques par jour. وعلاش؟ Parce que l'État marocain عطاها des crédits sans intérêt, c'est des crédits sans intérêt, même en partie même des subventions, باش راحوا شراو des nouvelles machines. Et les machines coûtent combien؟ 75 000, 80 000 euros. يعني c'est un investissement qui est à la portée de l'Algérie. Mais l'Algérie n'a pas fait cet investissement. Du coup, اليوم, une seule usine au Maroc, elle fabrique 3 millions de masques. شوفوا اليوم le Maroc, il a fait une stratégie, il a fait une planification. Le ministre de l'Industrie تاعهم خدم، راح le terrain، ما قعدش يبلبل ويدير في les visioconférences ويدير في الوعود الكاذبه، ما قعدش يدير في les plateaux يهرج، راح خدم sur le terrain، دار une stratégie، عنده un cabinet اللي يخدم، عنده des collaborateurs qui sont en contact direct avec les entreprises marocaines، داروا un fonds d'urgence، واليوم le Maroc va exporter. L'Algérie n'a rien fait. Le ministère de l'Industrie والو. داروا à peine deux réunions. Le ministre de l'Industrie تاعنا راح لصيدا الخطره في افريل ودار une deuxième réunion fin avril، ما زدناش كاع سمعنا به. Le ministère de l'Industrie en Algérie, en pleine crise sanitaire mondiale, واش يدير؟ Il travaille sur l'importation des véhicules. يخلي دار. C'est le moment de parler de l'importation des véhicules؟ هاو الناس راهي تضرب ضد المرض. Les gens cherchent des masques, les gens cherchent des produits pharmaceutiques, les gens cherchent des choses, les gens cherchent des médicaments, des réponses sanitaires et scientifiques ولا économiques à une crise sanitaire qui est en train de se transformer en l'une des plus importantes crises financières et économiques du monde après celle de 1929. والوزير الصناعة الجزائري وش يدير؟ هاي نديروا قرار جديد، on va importer des véhicules. Mais ما يعني هما العالم راهو في واد والحكام تاع المسؤولين الجزائريين راهم في واد اخر. Les dirigeants algériens ماهمش عايشين معنا sur la même planète. جيب لي ربي كاع مدروكين، sont tous drogués. Ils sont tous راهم كاع بالزطله، راهم كاع دايخين. انت واش تخطط؟ Comment tu gaspilles ton temps à parler de l'importation des véhicules alors que nous, on cherche des masques, on cherche les produits les plus essentiels pour lutter contre le coronavirus؟ كارثه صرات. راح لل ministère de l'artisanat، جمع ال ministère de l'artisanat، واش يقول لك؟ ال ministère de l'artisanat داخل مع ال tourisme و le travail familial، سماوه هكذا، ministère de l'artisanat, du tourisme, du travail familial. واش يقول في ال ministère؟ قال لك يا جماعه عندنا 400 000 artisans en Algérie وهادو les artisans sont en train de souffrir. Si on a réellement 400 000 artisans, comment هادو les artisans, comment هادي comment هادو les artisans وين راهم 400 000؟ ما فهمتش انا. قال لك 400 000، وين راهم 400 000 هادو؟ كيفاش عندنا حنا 400 000 artisans, on les a pas mobilisés؟ لو كان عندنا صح 400 000 artisans، لو كان كل واحد فيهم يخدم 10 masques par jour، احسبوا عندنا pratiquement 4 millions de masques par jour. ما تكذبوش علينا. On n'a jamais eu 400 000 artisans. Être artisan ماشي ارواح ودير خيط زوج بولونات ولا دير شويه برنوس ولا خيط ولا يخيط القمجه يقول لك انا شويه artisan. Artisan, c'est un métier, c'est un savoir-faire, c'est un parcours, c'est un écosystème, c'est un environnement, c'est des traditions. Si on avait réellement 400 artisans, pourquoi ne pas avoir mobilisé dès le départ? هذا وين فقتوا باللي لازم نديروا les artisans. Des informations mensongères, des fake news, des mauvaises décisions, du bricolage, absence totale de stratégie. C'est la gestion de la crise sanitaire en Algérie du Covid-19, elle a révélé que nous avons l'un des États les plus sous-développés et les plus incompétents du monde. Et je pèse bien mes mots. نروحوا لتونس، تونس بلاد صغيرة. راهم en crise, راهم pratiquement en faillite. ما عندهمش دراهم, ils sont en faillite, ils ont plus de 30 milliards de dollars de dette. De dette. راهم حاصلين, déficit public راهو طالع, chômage قاتلهم, etc. La Tunisie, elle a maîtrisé la maladie. Au niveau des masques, بداو داروا un plan dès début avril باش يديروا 30 millions de masques. صارت لهم مشكله تاع رشوه parce que واحد député tunisien عنده شركه هما حبوا يعطوا له les premières quantités de fabrication de masques حبوا يعطوهم له ليه mais من بعد فاقوا قال لك ما يقدرش يكون député يخدم في البرلمان وعنده شركه ويفابريكي les masques. Ils ont arrêté la production malgré ça. ومن بعد صارت معمعه كبيره, commission parlementaire ونتكلموا على رشوه والعداله التونسيه. La justice tunisienne a commencé à se mobiliser, à bouger. Malgré ça, début du mois de mai, ils ont mobilisé 5 millions de masques qu'ils ont distribués au niveau des pharmacies. كيف la petite Tunisie elle distribue 5 millions de masques et pendant la même période, يعني début du mois de mai, l'Algérie distribue à peine 440 000 masques. C'est quand même complètement fou. Mais ça, ما تأمنش. يعني vraiment il faut voir pour y croire كما قال لك. حنا اليوم راح ندخلوا un cas, l'Algérie devient un cas d'étude. Un cas d'étude. C'est tout. حنا عندنا un groupe, en plus on a un groupe public. عندنا شركة تاع الدولة الجزائرية. C'est une société يعيطوا لها la Getex. C'est un groupe de textile, etc. عنده une usine في غليزان. و l'usine تاع غليزان هذيك درنا فيها un projet كبير تاع plus de 700 millions d'euros d'investissement avec un partenaire turc pour lancer قال لك la plus grande usine du textile en Afrique. شوف النظام الجزائري كي يكذب غير الكلمات le plus grande usine d'Afrique du continent ما عليناش puisque عندنا يا جماعه la plus grande usine du textile en Afrique. Normalement حليناها في 2018, juillet 2018 بدينا, elle a été inaugurée. Le projet بدا في 2017. Naturellement, les 700 millions de dollars هذوك, c'est un financement pratiquement majoritairement qui vient des banques algériennes. C'est-à-dire le partenaire turc, il n'a ramené aucun sou avec lui. جاب برك l'expérience تاعو. ما عليناش. Mais هذا c'est un autre débat. كيما هو كيما Tosyali, كيما beaucoup de partenaires turcs وكاع la plupart des investisseurs étrangers durant ces 20 dernières années ما جاوش l'Algérie بدراهمهم. الدولة الجزائرية هي كانت تمد لهم des crédits مع البنوك الجزائرية. ما عليناش. داروا le projet مع داروا un partenariat مع le groupe public يعيطوا له le groupe public textile et cuir, Getex. Le groupe public textile et cuir عنده هذا Getex normalement déjà قبل le partenariat هذا مع les Turcs عنده 12 usines, 12 unités de production à travers 10 wilayas dans le pays. عندنا شركه عموميه عندها 12 unités de production à travers 10 wilayas. Normalement, c'est des capacités de production importantes. شحال يخدم هذا ال Getex؟ راهو يخدم 100 110 000 masques par jour. كيف 12 unités تخدموا 110 000 masques par jour و une seule unité au Maroc, elle fait 3 millions de masques par jour? Il y a quand même un problème. Il y a bien un problème de management. Il y a bien un problème il y a bien un problème de gestion. Il y a bien quelque chose qui cloche. Il y a une anguille sous roche كما يقولوا بالفرنسية. و aucun responsable algérien n'a été choqué. حتى هو responsable, ni le ministère de l'Industrie, normalement يا خويا راني ministre نحوس نفهم فهمني عندكم 12 usines تخدموا غير 100 000 masques. المروك usine واحده تخدم 3 ملايين. La Tunisie, comment ils ont développé leur textile? داروا des zones offshore, داروا des zones offshore وين les usines tunisiennes عندهم plusieurs usines هما ثما ils exportent énormément. La Tunisie exporte chaque année pour l'équivalent de 1,8 à 1,9 milliards d'euros de textile et de tissus vers l'Europe. داروا des zones offshore وين هذا c'est quoi le principe? Une usine offshore مثلا ما تخلصش les impôts. يجي مستثمر اجنبي فرنسي ايطالي اسباني, un investisseur italien, espagnol ولا français, il investit en Tunisie, il implante une usine au niveau de cette zone offshore, il paye pas beaucoup d'impôts, pour ne pas dire pratiquement aucun impôt, il paye pas beaucoup de charges, mais il paye les salaires, etc. Il s'occupe des salaires, il crée des emplois. En échange, 50% de la production, elle reste en Tunisie et 50% de la production, elle est exportée en Europe. وهنا la Tunisie, elle a gagné grâce à ce deal parce qu'elle a pu se développer une véritable industrie du textile qui lui rapporte maintenant pratiquement, Jusqu'à 2 milliards d'euros, 1,8, 1,9, ou avec des perspectives de croissance importantes. Jusqu'à 2 milliards d'euros par an. Donc نهضروا على le textile algérien نكملوا به يعني فضيحه كبيره. اكبر scandale انا pour moi, c'est le scandale du textile algérien. Oui, qu'on a un fleuron, on avait des fleurons, on était un pays qui compte au niveau de la Méditerranée, au niveau africain. ولينا اليوم 90% من الحوايج اللي نلبسوهم نجيبهم sont importés. On laisse cette partie plus tard. Donc une unité en Tunisie produit 10 fois ou 100 fois plus que 12 unités en Algérie. Une unité au Maroc, elle produit كيف كيف 20 fois plus, sinon 30 fois plus que 12 unités en Algérie. Et personne ne s'est interrogé sur l'anomalie. واحد ما قال واش راه صاري، واحد ما قال علاش، واحد ما قال وين راه ال management. Le pire, c'est que في شهر ماي، début du mois de mai، كي راح جراد الوهران راح لغليزان. Il est parti à Relizane pour visiter ce qu'on appelle l'usine اللي جايه طيب تاع غليزان qui a été طيبه. C'est l'usine, elle a été faite بين هذا le groupe Gitex avec la marque turque Taypa. C'est une usine كبيرة فيها 250 hectares و 700 millions de plus de 700 millions de dollars وصرفنا عليها. On a dit بلي c'est la plus grande usine en Afrique. Normalement, la plus grande usine en Afrique هنا تبان. داروا un partenariat 51 49 بين la société turque هذه Intertay, c'est-à-dire le groupe Taypa, مع les sociétés publiques algériennes CH et Texalg, qui sont membres de la société. Vous êtes même la SNTA دخلت, même la SNTA, la société nationale تاع tabac et les allumettes, دخلت في partenariat مع الشركه التركيه وهذو les filiales du groupe Gitex pour fabriquer du textile en Algérie. Un projet شباب. ابداو. جراد كي راح يشوفهم, il a visité exactement et il a visité. داروا لهم داروا قدام l'usine داروا لهم des logements تاع pratiquement 567 logements. يعني الدوله الجزائريه elle a misé sur ce projet تاع غليزان pour يعني retrouver le luxe, le prestige du textile algérien, pour redévelopper l'industrie du textile, pour se doter d'une véritable production nationale. C'était un projet sur lequel on a beaucoup compté. كي راح جراد, ils ont fabriqué combien de masques? هذه اكبر usine في افريقيا، 2500 masques. كيف un investissement تاع 700 millions de dollars, usine 250 hectares, des centaines d'employés, des logements de fonction, des bancaires, des partenaires algériens, مع الاخر va fabriquer 2500 masques. وهذوك ال 2500 masques وروهم الجراد، قال لك انا بعثناهم عند les pompiers et cetera وبعثناهم la police تاع غليزان. وكيف une usine marocaine, elle fait 3 millions de masques, elle a coûté, elle a juste investi 4, 2 ou 3 machines de 75 000, 80 000 euros au Maroc. En Algérie, un projet de 700 millions de dollars, 250 hectares, on n'a pas pu l'adapter aux besoins au niveau des besoins nationaux en masques ولا en tissu médical, et on a fabriqué 2500 masques par jour. عيب يا جماعة، راهي عيب. وجراد normal يضحك، يعني فرحان بروحه، يشوف la caméra، درتو 2500 masques، الله يبارك، grosse quantité. Mais ما تقولش وين راكو عايشين يا جماعه، وين راكو عايشين؟ كيفاش 700 millions de dollars pour 2500 masques par jour? C'est du n'importe quoi. 12 unités en Algérie pour 100 000, 110 000 masques par jour. وين راحوا هادو les 100 000 masques؟ وين راهم اصلا؟ ما كاش. C'est-à-dire هادوك les 100 000, 10 000 masques par jour اللي خدموهم عند les unités تاع الدوله تاع Gitex وهادوك les 2500 masques تاع اللي يخرجوا من عند تاع l'usine تاع غليزان, on n'est même pas sûr que ce soit réellement des chiffres véridiques et vérifiés. Ça peut être des chiffres gonflés juste pour faire plaisir au gouvernement algérien ولا Djerad qui était en visite. كارثة عظمى في التسيير، كارثة عظمى في التسيير. هذه الغلطة كاع وزارة الصناعة وين كانت؟ علاش مولاي حفيظ العلامي في المروك يخدم على بلادو ويحبوا بلادهم؟ Les Marocains يحبوا بلادهم، انا نقولها غير من المروك، نقولها ونستعرف، هادوك يحبوا بلادهم. اليوم ils sont en train d'exporter. Les Marocains vont exporter aux États-Unis, vont exporter vers la France. Ils ont fait des contrats avec l'armée française. Le masque marocain a été homologué par l'armée française. فرنسا راح تشري عليهم. Le Made in Maroc va se propager à travers le monde. ها وزير يخدم، ها وليك انتم تحبوش بلادكم، ما عندكمش حب الوطنيه المرتزقه يا الخونه. عيب، الجزائر كبيره عليكم، الجزائر كبيره عليكم. هام لك شوفوا سيادكم في المروك كيفاش راهم يخدموا. وزير صناعه حق صح عنده la double nationalité, c'est un homme d'affaires, بصح يحب بلادو, l'intérêt général. Il a mobilisé 40 usines, il fabrique 10 millions de masques par jour. وحنا واش درتو? Bande de bras cassés, d'incapables, vous méritez d'être pendus sur la place publique tellement vous avez humilié notre pays. ولات بلادنا ارخص من النشاف. On ne fabrique, le Bénin, يا دين الرب, le Bénin. كيفاش ما تزعفش يا عجبة ربي? Le Bénin, le ministère de l'artisanat béninois دار un portail internet avec des fascicules à télécharger, avec un appel pour les artisans béninois pour qu'ils puissent fabriquer, des recommandations pour fabriquer des masques alternatifs. Et le Bénin, en important un peu, oui, il y a tous les pays du monde ont importé. Tous n'ont pas réussi comme le Maroc, mais c'est pas grave, on peut importer. Même la Tunisie, elle a importé avant de commencer à fabriquer ses masques. Le Bénin a fabriqué un peu. Il a fabriqué un peu, mais il a importé aussi. واليوم راهو 30 millions de masques. Pour un petit pays comme le Bénin. Le Bénin, يا جماعة, c'est combien? C'est quoi la population du Bénin? La population du Bénin, يا جماعة, c'est même pas 20 millions, même 11 millions. قد تونس. Le Bénin, c'est كيما تونس, même pas 12 millions d'habitants. Même pas 12 millions d'habitants, يا جماعة. وهكذاك وسيروها خير من l'Algérie وداروا un programme وراح يجيبوا 30 millions de masques. حنا وراهم les masques? ما على باليش. Le PIB, la richesse nationale du Bénin كاع, c'est même pas 11 milliards de dollars, c'est-à-dire c'est même pas 10% de toute la richesse de l'Algérie qui dépasse les 175 milliards de dollars par an. ما واش نقول لكم يا جماعه؟ ومن بعد يجي يضحكوا في التلفزيون، ما عندهمش كرامه. يضحك في التلفزيون انا قويه دوله اقليميه ولا l'Algérie. واش من دوله اقليميه? Vous n'avez même pas fabriqué un bout de tissu. Un bout de tissu, on n'arrive même pas à le fabriquer. ما كناش هكذا يا جماعه، ما تغلطوش رواحتكم. بلادنا ما كانتش هكذا يا جماعه، ما كانتش هكذا بلادنا. في les années 80, on a beaucoup investi dans le textile. Début des années 80, on avait plus de 100 000 emplois dans le secteur de l'industrie du textile. En plein décennie noire, en 1996, l'Algérie a exporté plus de 42 millions, presque 44 millions de dollars de produits de textile en pleine décennie noire. في 96 كنا نتقاتلوا بيناتنا, l'Algérie exportait du textile. نزيد نكمل لكم. L'Algérie avait investi بين السبعينات والثمانينات، استثمرت اكثر من 2,5 milliards de dollars pour construire un véritable secteur du textile. كانت عندنا في السبعينات 3400 fabricants et industriels du textile algérien. On avait le groupe Sonitex, qui était l'un des groupes les plus prospères et les plus connus dans le monde méditerranéen et africain. Et je ne rigole pas. Retrouvez les archives. Allez-y, revenez à cette période de l'histoire. Regardez comment Sonitex, on parlait de lui à l'étranger. 3400 industriels dans le textile. Un plan uniquement de 2,5 milliards de dollars. خدمنا بهم. On exportait même في التسعينات plus de 100 000 emplois. اليوم بالتسعينات، في 2001، مور العشريه السوداء، كي دخلنا les années 2000، كنا نكسبورتيو في التسعينات اكثر من 40 44 millions de dollars. 2001, on a exporté que 2 millions de dollars. Sonitex تقبناها، les complexes تاعنا تقبناهم. Un chiffre terrible, un chiffre terrible, un chiffre terrible. 2009، 2009، بقاو لنا غير 72 entreprises publiques qui produisaient dans le secteur du textile. 2009, 72 entreprises. On avait 3400 في les années 70. شوفوا la chute, شوفوا la régression, qu'on était meilleur que le Maroc, on était meilleur que la Tunisie, on était beaucoup meilleur que tous les pays africains. كنا قدوة عند الدول الإفريقية، كنا قدوة. كانت l'Algérie, c'était quelque chose. C'était كنت تقول l'Algérie كنا نمشوا الراس، كنا on levait la tête quand on disait l'Algérie à cette époque-là. Il y avait une véritable stratégie industrielle. Il y avait du socialisme, il y avait la dictature de Boumediene, il y avait des défauts. L'Algérie n'a jamais été un pays parfait. Aucun pays au monde n'est parfait d'ailleurs. Mais il y avait une planification, il y avait une volonté de développer le pays. Et les chiffres sont là. Ça, c'est des chiffres vérifiables que le régime algérien ne peut pas nier. ولا عندنا 72 entreprises في 2009. اليوم وش هي الحكايه؟ اليوم يا جماعه الارقام واش راهي تقول؟ كل عام l'Algérie importe 7 milliards de dollars de textile. Devises تاع بلادنا يروح, on les importe. 40 millions de mètres de tissu. On a besoin, l'Algérie a besoin de 500 millions de mètres linéaires par an de tissu. L'Algérie ne produit que 40 millions de mètres de tissu annuellement. يعني, on ne produit même pas 10% de nos besoins nationaux en tissu. Alors que les années 70 et 80, on était un pays exportateur. Exportateur. Et les chiffres sont là, ils ne peuvent pas être démentis. 90% من les vêtements تاعنا sont importés. لحقنا, c'est vrai, 2015-2014, الدولة الجزائرية عاودت, elle a voulu, il y a eu du lobbying pour le textile. كي بدات l'effondrement des prix du pétrole تاع le baril du pétrole en 2014, il y a une nouvelle stratégie pour relancer le textile. بداو, ils ont lancé le groupe Getex, جابوا l'entreprise turque هذه طايبه, داروا des partenariats, عاونوا les privés. طلعنا على حسب الارقام الرسميه, قال لك 20% de nos besoins textiles sont produits en Algérie. Moi, je crois pas à ce chiffre, j'aimerais bien voir les 20% هادو. راني نشوف بلي حنا باش نلبسو كلش made in China ولا made in Turquie ولا يجونا من الدول الاخرى. مازال ما شفتو ال textile algérien. معليش يقولوا 20%. Mais اليوم 2020, ni stratégie ni planification. زيد الغلطه الكبيره اللي تقبت, الغلطه الكبيره اللي تقبت le textile algérien, c'est quoi? C'est l'accord d'association avec l'Union européenne. L'accord d'association avec l'Union européenne qui a été signé en 2002 et qui est rentré en vigueur en 2005. Cet accord d'association, c'est quoi? درنا un accord avec l'Union européenne وين نحوا les taxes pour les produits européens. Mais حنايا on n'était pas préparé 2002-2003, on n'était pas comme dans les années 70-80. لو كان l'Europe, elle a signé cet accord avec nous durant les années 70, on aurait pu aller concurrencer l'Europe. Parce qu'on avait 3400 usines et industriels, on pouvait tenir, concurrencer un peu l'Europe. On a signé un accord d'association pour démanteler les tarifs douaniers et pour créer une zone de libre-échange avec l'Europe au moment où on a خلاص كسرنا les usines تاعنا, كسرناهم. حكايه تاع l'accord d'association qui n'a jamais fait l'objet d'un bilan, qui n'a jamais fait l'objet d'une enquête, qui n'a jamais fait l'objet d'une étude sérieuse. On l'a gardé, on l'a signé, on a démantelé progressivement toutes les barrières douanières. عشينا بلي كاع les usines تاعنا غلقوا. Il peut pas tenir la concurrence à un produit européen qui est de meilleure qualité, qui évolue dans un pays industrialisé, avec un écosystème, etc. زدنا un accord avec deux zones de libre-échange avec la ZAL. La ZAL, هذه la zone arabe de libre-échange. هادو les zones d'échange اللي دخلنا فيهم, هادو les zones de commerce ولا les zones d'échange commerciaux de l'Algérie, هذه كارثة. هذا un dossier ان شاء الله نتكلموا عليه dans une autre émission parce que فيه beaucoup de détails. L'Algérie دخلت واحد les zones هادو, la ZAL, هادو l'accord d'association avec l'Union européenne, finalement ما خرجوش علينا حتى من بعد 2015 2016. On s'est dit: ah, on a fait des erreurs, on a vraiment vraiment détruit notre industrie nationale, on a détruit notre économie nationale, on s'est fait avoir. Ces accords d'association de libre-échange sont plus favorables aux pays étrangers qu'à notre propre économie. Mais pour le moment, ils sont toujours maintenus, ces accords, n'ont pas été renégociés comme il se doit, on n'a pas défendu l'intérêt national, ما عندناش des dirigeants يعرفوا défendre l'intérêt national. Les dirigeants algériens, ils défendent son intérêt personnel, son intérêt particulier. أما l'intérêt général, ما يسمعش به. La notion, يا جماعة, la notion d'intérêt général في بلادنا n'existe pas. C'est une notion qui a été en voie d'extinction. اليوم ولينا, c'est quoi la conséquence? Avec des dirigeants incompétents, qui sont pas patriotes, qui se soucient pas d'intérêt général, qui n'ont pas de stratégie, qui n'ont pas des plans de gestion, qui n'ont pas de solution, qui travaillent pas sur le terrain, qui font du clown et du populisme. Ils sont en train de faire des clowns, ils amusent la galerie, ils font de la comédie, du théâtre, au lieu de travailler sérieusement. بلادنا اليوم ولات من اواخر الدول في افريقيا, يعني parmi les derniers pays africains à décréter le port obligatoire du masque, à pouvoir fabriquer des masques, à pouvoir distribuer les masques. وغدوه ان شاء الله العيد بقى له يومين ولا 3 ايام, ان شاء الله ما تصراش كارثه واحده اخرى وخلاص كيما صارت كارثه في رمضان, parce que تحشات لهم, ما حبوش يسمعوا les véritables experts اللي قالوا لهم بلي la chloroquine, c'est bien, mais c'est pas suffisant, le confinement total, c'est bien, mais c'est pas uniquement à Blida. اللي كانوا يقولوا لهم ne mettez pas les malades du coup les personnes contaminées dans les hôpitaux. ما تسمعش النظام هذا, ما يسمعش, راسو يابس, ماهوش حاب يطور بلاد, ماهوش نيتهم ماهيش صالحه. La vérité نقولها, نيتهم ماهيش صالحه. Leur but n'est pas de construire l'Algérie. Leur but n'est pas de bâtir une Algérie. Leur but est de rester au pouvoir. C'est tout. Même ils sont prêts même à diriger un pays, même s'il est en ruine. Tant qu'ils sont là au pouvoir, ils s'en fichent. Ils ne s'intéressent qu'à leur survie. Et ça, l'histoire les jugera amèrement, sévèrement, les condamnera jusqu'à l'éternité. Et le jugement de l'histoire ne pardonnera pas. Le jugement de l'histoire ne pardonnera pas. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي. Je préfère m'arrêter là parce que je commence à être très en colère et j'essaie d'être très objectif et j'essaie d'être vraiment le plus professionnel possible. Mais devant tant de gâchis, كي نشوف الفوضى هذه والخسارة هذه القلب يتوجع. الله يكون في عونكم يا جماعة، ردوا بالكم على رواحتكم. J'appelle encore une fois à la conscience individuelle de chacun d'entre vous, à l'esprit de responsabilité pour protéger l'intérêt général qui n'intéresse pas nos dirigeants. يعطيكم الصحة، صحة سحوركم.